Здравствуйте, дорогие Hello, зрители! dear viewers. I Приветствую вас на welcome you моем to my канале. channel. In В this этом видео я video, I will покажу, show you как how you можно can make сделать самому yourself такой such a подсвечник из candlestick отходов from после waste замены after сантехнических replacing труб в plumbing доме. pipes in the house. Себестоимость такого The cost подсвечника of such a $2. candlestick is Если $2 вы if решите you купить decide to детали buy сами, parts. выглядит он как It имитация под looks like an старинный imitation металлический of an old подсвечник с gold-plated золотым metal напылением. candlestick. Приятного Enjoy просмотра. watching И, and please пожалуйста, like and лайкните и subscribe. подпишитесь. Если If the видео video наберет gets 5000 5,000 просмотров, я views, отправлю I will этот send this подсвечник одному из candlestick to one подписчиков, of the который оставит subscribers лучший who will leave the комментарий. best После comment. замены воды у меня есть немножко лишнего материала. Со всеми так бывает, немного лишнего купил. Остались такие кусочки, куча муфточек, тройничков, всяких деталей. И пару труб. Полдюймовая и 3/4 дюйма. Я долго думал, что же я с них могу сделать. Сейчас постоянными атаками России у нас часто пропадает электроэнергия. И, естественно, когда нету света целый день, целую ночь, чтобы не тратить заряд на лампах, аккумуляторах и телефоне, приходится к старым добрым свечам прибегать. Мне кажется, сейчас в Украине нету дома, где не было бы свечей или, скажем, керосиновой лампы. И это не шутка. Свечи сейчас очень актуальны. И поэтому мне пришла идея сделать себе подсвечник. У меня есть вот такой. Это не мой, это я одолжился. Он кованый, красивый, тяжелый, но, к сожалению, мне придется его вернуть. Но надо сделать что-то себе. Я очень хотел бы сымитировать что-то вроде вот такой спиральной ковки, но с пластиком это сделать чуть тяжелее. Вот, я попробовал, результат, честно говоря, не очень. Единственный вариант можно попробовать, если внутрь что-то вставлять. Сейчас и попробуем. How it's supposed to feel.
break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Неплохо было бы это делать строительным феном, но, к сожалению, у меня с собой здесь строительного фена нет, а обычный фен его не разогреет. Поэтому я разогреваю на ответе. Forget, I'm living up every breath. I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way. Вот, подсвечник готов. Осталось его только разукрасить, довести до ума. The mad life, ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Вот и все. Подсвечник готов. Лайк, пожалуйста.